Namkelekile Avalanche of Grace, igama lam ndimthenjiwe. Molweni, namhlanje sithetha ngokuxolela. Akululanga ke ukuxolela. Ngoba ngenye ixesha uthi umuntu umxolele kanti isesentliziyweni yakho laa nto, awukayilibali isekhona. Kanti sibofunda ukwazi uba xa uxolela abantu awenzeli mntu, wenzela wena. Uzikhulula wena emakhamandeleni. Asivu uYesu usifundisa uthini namhlanje ngokuxolela. KuMateyu 6 verse 14 and 15. Uthi xa nina ningafuni ukuxolela abantu iziphoso zabo, noba uthi usezulwini akazumxolela iziphoso zenu. Uthi kanti xa nibaxolela abantu iziphoso zabo, nani nizawuxolelwa iziphoso zenu nguba wethu usezulwini. Xolela abantu, shiya izolo neento zalo. Sukugcina izinto ezidlulileyo entliziyweni yakho. Khupha amagqubu entliziyweni yakho. Asiye kuMateyu 18 verse 21 and 22 apho uYesu athetha noPetros khona. UPetros naye ufuna ukwazi uba umzalwane lo makamxolele kasixhenxe na xa emonile. Uthi uYesu uxolele nga-70 aphindwe kasixhenxe. Uzama uYesu usixelela ukuba masixolele ngalo lonke ixesha, sifunde umzekelo omhle kuye, ngoba yena wabaxolela abantu abamemenza into ezidlula, ebexolela eselapha emhlabeni uYesu. Siyibonile nendlela kaYosefu ende ethengiswana ngabafowabo, engena emadini, angene nasentolongweni, ahambe indlela ende, kodwa wagqibele phi? Esepalamente. Xolela abantu, zidibanise noYesu, uzayijika impilo yakho. Ungabukhalela elaa shishini lakho eladliwa ngabantu, uYesu uza kunika ishishini elitsha. Ungabukhalela umntu owakugxothisa emsebenzini, uYesu uzokunika umsebenzi omtsha. Uza konwaba endleleni yakho enoYesu. Enkosi kakhulu, ndithanda kakhulu.